ahau. Ko Tana Kore ahau. Ko Kalani Burrell ahau. Nau mai ki tēnei terenga o He Timohea. Kei konei mātou, kei te awa ki Kirikiriroa. Katahi anō māua ko mātaki i te kiriata o Star Wars The Force Awakens. Anei o māua whakaaro, mātakitaki mai. Ahakoa kāre au koe ki te ētahi atu o ngā whitiata, kua āta mārama au ki te horopaki nā runga i te pai o te whakatakotoranga. Kāre au e tino mārama ki tēnei kiriata, heoi, he tino pīwari te joy iti. I roto i te kiriata ko ētahi tangata tino rerekē rawa atu. Ko ētahi tangata mata kararehe, tangata ngārara, me ētahi tangata tino weterere. Engari, i reira hoki tētahi mea mīharo ki ahau, ngā lightsabers. Pūwhero! Ki te rangi! Iu! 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 Ā, i tēnei wā ka arotake au i tēnei kiriata mai te tahi ki te rima, ā, ko tōku te tū, ko te rua, ā, nā te mea, ā, me mātaki au i ngā kiriata mai te tahi ki te ono kia mārama pū au ki te horopaki. Mīharo katoa mai te tīmatanga nā reira he rima, engari tae rawa ki te mutunga ka hura mai tētahi kurahuna nui, ā, ka oti, nā reira he whā. Ehara tēnei kiriata mō tōku reanga, ā, me waiho mā ngā mātua me ngā kaumātua. Engari mō tātou te hunga kaha ki te whakaaro nui, haere ki te mātakitaki atu.